Garkawv uqdzan lafkhoer iqnan nga aernar haeq laer taq-anr nae ja sawr lar ma lawr-iq. ในวันขอบพระคุณพระเจ้านั้น กินข้าวใหม่นั้น เอาอะไรถวายแก่พระเจ้าดี เป็นคำถาม lawr-iq. Narhaq-eu dawq nae tser siqdzaq-anr yaq-anr aqjeq nae aqjeq yur-awr nae Miqyaer-anr damqler paq nga laer, Jarlif tiqtsanr gui lar ma. Aqdui-aq tiqkawv lawr yawf tur sher lawr-iq. Tiqkawv lawr yawf tur sher. เราจะยืนด้วยกัน แล้วก็รับพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ Jarlif ardeuv nga laer nar, พระธรรมสุภาษิตบทที่ 3 ข้อ 9 ข้อ 10 lafkhoer เป็นพระคัมภีร์ที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะ ภาษาไทย hawr nae ภาษา Aqkaq laer tiqpov gui lar ma de. ข้อ 9 บอกว่า จงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยทรัพย์สินของตน และด้วยผลแรกแห่งผลิตผลทั้งสิ้นของเจ้า แล้วยุ้งของเจ้าจะเต็มด้วยความอุดม และบ่อเก็บของเจ้าจะล้นด้วยเหล้าองุ่น Aqkaq-eu dawq nae daq laer boftaq ngaq yawnyir ghoe-anr, nawq-euq nuima ghawrmawr hawr-eu keuv baebae le-euq mrkar sharkar damqnaeq-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, nawmaf-euq caerjir-anr caer byan-awr, nawmaf-euq irpuq-anr aqgaf dzaruir byankhar taef-a. Guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr tanqshar ma. Iqnan nawq-euq zaqkhav khanr jawr nae nawq-euq dawq jamaeq-eu laer ghae-eu ma. Ngaeq-eu nae narhaq-eu deuq khoertav lavtsoeq-eu yawsanr tiqjeq maqya jawrni, naqlaer pu Yeqsur tsawrmyanr nae taedzae naeq-awr nae, ngaeqzaq tmrzaq deuq hawr nae narhaq-eu deuq yawqha navluf guiqlanq za paq-aer, Aqda Miqyaer nawr jawr nae cawba naeq, Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Nuikaq nya taef-a. Oqshoe ngar garkawv หัวข้อ aqjeq aer-a laer? หัวข้อ aqjeq aer-a, หัวข้อ narhaq nya ma lor? เอาอะไรถวายเกียรติพระเจ้าดีในวันขอบพระคุณ lawr-iq, tser siqdzaq yaq-anr aqjeq yur nae damqler nmr. เป็นคำถามที่สั้นๆ นะ yawawq laer ghae mae. Teumirnae aqjeq yur-awr nae damqler nmr laer aer taf nar, วิถีการใช้ชีวิต การทำมาหากินของเราเปลี่ยนไปในยุคนี้ Ngeur mae laq? Ngeur mae laq? Khoerngae baqjeq-aer tser siqdzaq-eu laer aer taf nar, haer tiqdeuq-eu nav tser mq kar pyeuf tsaev jir-aq le. โดยเฉพาะแม่จังหลวงนี่ส่วนมากไม่ปลูกข้าวแล้ว ตอนเนี้ยเปลี่ยนไปปลูกไปอย่างอื่น Arlawq-iq, yawqjeq yawqkar par-ir ngaq. Teumirnae tser siqdzaq-aer nya lafkhoer tser maqjav-eu nar, tiqdeuq-eu nar, aqjeq damqler paq nga-aer maeqsawq law taflaq-anr bae tser pyur yeur yeur can yamawr mae. Tser siqdzaq keuvlar-euq mir-aer damqler maqjav nga laer lawr-iq, tiqdeuq-eu nar tser kmr yeur-awq gher mae. ก็แล้วแต่นะ yawqha nuima aqjox-aer keuv nya laer aqjox-aer. Teu baqda mirnae ภาษาไทย lafkhoer nar วันถวายขอบพระคุณ laer nga lawr-iq, paqlaq meuq-eu lawnmr-aq 25 ngae nan ตุลา siq-anr jeq mae maqnoeq laeq nar, วันถวายขอบพระคุณ ngeur mae aqsaq laf-eu. 25 ngae nan ตุลา siq-anr วันถวายขอบพระคุณ America pawdzer ni, aqyawfmaf dzer ni, Kalizaq-anr jan-eu deuq teungae nan dzaq-eu mae. Christmas hawq 25-anr 12 siq bala-anr aqyawfmaf dawr noeqkeuv mae. Nar teumirnae, tser siqdzaq-anr myaq keuvlar-euq taf nar, aqduimaf-euq วิถีชีวิต arlawq, Kalizaq-anr maqjan lar-euq khoer nae nae aqduimaf aqkaq nar, tser siqdzaq-euq zanr jav nga. เทศกาลกินข้าวใหม่ขอบพระคุณ jav nga. Nar aqyawfmaf tser shuir shuir baebae lar ngae nae tser nmr khoer yaeq laf-ir-awr nae, lawqgui-awr nae, maqlawqgui nya nar-awq taev kov-awr nae tanqnmr-awr nae, tsawrmawq deuq-anr bae khmqmaq yawyaeq yaq-aer nae ciqdav nae taef-awq tser siq khoer ciqdav nae marmar ni tser siq khoer yabi dzaq dawq, arlawq yabi dzaq nga tsawrmawq-anr. Aerkhawf iqnan aqduimaf nga aernar, tser siqdzaq-eu laer nga marmar iqnan tser siqdzaq-eu laer taef maqngeur-eu เป็นวันถวายขอบพระคุณ พืชผล mir lawr, arsiq arluv aqgeu jeq-awq damq mir-aer. Khoermirnae, hmqmya pov aqyuif aqdui-euq lafkhoer ความกระจ่างเกี่ยวกับการถวายเกียรติแด่พระเจ้า arlawq, Miqyaer-anr damq-eu arjeq lafkhoer ghovshaw-eu jeq khoer maqdur ler-eu baqda mirnae, aqjeq arjeq damq nya nga laer garkawv heu lafkhoer yawnymr nymr-aer ja shawq ma. Teumirnae saqlaq artuq-aer naeq ma. Aqjeq damq nmr laer ja lar ma, saqlaq artuq laer naeq ma. Khoermirnae hmqmya pov aqduimaf jir ni yawqhar yawqha narhaq mir-a laq? Tser siqdzaq keuv-ar nar aqjeq damq nmr laer. Aqjeq damq nmr. อย่างเด็กๆ เนี่ย วัยรุ่นเนี่ย ทำไร่ทำสวนเป็นไหม ไม่เป็นนะ Nar tser siqdzaq keuv-ar aqjeq damq laer bae nga. Tiqdeuq nar เป็น nga lawr-iq. Teu baqda mirnae, iqnan aqduimaf yawbae nyiq jeq garkawv lafkhoer taef ja shawq lar ma lawr-iq. เพราะว่า tser siqdzaq-eu lafkhoer aqjeq damq ler paq nga aernar, Jarlif lafkhoer aertaq taq lof-aer, keuv baebae le-euq jeq พืชผล damq nya mae laer nga yawbae tiq lafkhoer lawr. Arlawq, ด้วยผลแรกแห่งผลิตผลทั้งสิ้นของเจ้า laer nga keuv baebae le-euq mrkar damq nya mae laer naeq mawf. Teu baqda mirnae, ผลแรก aqjeq-aer jeq jav lar hawr laer par narhaq nar, อย่างพี่น้องแม่จังหลวงเนี่ย ผลแรก ผลิตผล ผลแรกของพี่น้องแม่จังหลวงในปีนี้คืออะไร Arlawq, yawqha nav siqnya mae เป็นที่โด่งดังทั่วโลก กาแฟอาราบิก้า ไปประกวดมา บางคนก็ได้ที่หนึ่งที่สองนะครับ ขายดิบขายดี ขายแห้งก็ขายดีนะครับ ไม่ใช่ดิบอย่างเดียวนะ ขายสุกก็ได้ Ngeur mae laq? Yawjmq taer maqngeur yawgui-awq yawkuv-awq nya mae arlawr-iq. Aqsov yawqjawr navluf Sose Coffee haw ma lawr-iq, ดื่มแล้วเมาได้ด้วยนะ มันโซเซนะ Dawr nar khawf yaef-awq yaef laer yasiq lawr-iq ngeur mae-aq. Teumirnae เป็นที่โด่งดัง กาแฟ aerkhawf ni กาแฟ maqdamq taq nga siq, aqjeq mirnae maqpyav ler-euq mir-aer jeq lawr-iq. Aqduimaf-euq pu maerjan lof-anr aqyawf lafkhoer dzeurlar ngae, 10 khof 20 khof dzaeq-ir-eu maeqhu paw, saqlaq khoerghaq maqpar jawr nga lawr-iq, tsawrmyanr nawr-aq maqaer ma. Lar-awr nae gar uqjir nymr yawpyav pyav laer tsov taq gar lar-awr nae-euq, saqlaq-or laer, maqlawq sheuq-eu laer aer mae lawr-iq. Nawmaf maerjar aqkaq heugar jawr-eu heu-aq arnavkawr maqjav nga laer tov-aer la lawr-iq. Ghaenya nar-aq, mirpawr pawr-ir paq-aer nga laer, aqnyir pyov jawr mae, aqnyir pyov ghae-a laer. Oerba, arjeq miqjav cawq bymr lof-eu jeq nga lawr-iq, aqnyir pyov jir gar jawr mae. Kar nar aqgar jawr-ir nae nae saqlaq-or laer naeq ler ngamaf aqkaqyaq nar-aq, pu tsov nae lawr jawr haw mirnae, tsawrhaq taef-aer maqjawr-ir nya beu, jawr-ir nar khawf jeqzaq cu duq har ngeur jeq maqjav, caerjir tsov duq yar mr duq mqdzaq khaeq duq mqjav nar ngamaf aqkaq tov-aer aqgar jawr mawf nya laer tov maqjawr-ir nya laer naeq le. Arlawr-iq, khoernar, guiqlanq tiq huiq-aer, iqnan aqduimaf jawrduq heu tsaqler lawr nga. Mirpawr pawr lawq nawr-aq กาแฟ maqpar yaka nawmaf arduq kaka yapi saef mae. Ngeur mae laq? 20 khof heu pav dzeur nya laer-aq, ได้เห็นแล้ว saqlaq Yorsaev paqkar kaq-anr jawr-eu lar-awr nae, oerba ardov lmr-euq yar tiqkawq zeur-awr nae, nganyaf aqyawf nae gargmr-anr cawba cawba-aer กาแฟ tiqkawq kadov laf-euq taf nar, เริ่มละ khoertaf nar, กาแฟ yawbae jeqhu pawjir aqcawq aqkar aqkar mae aer gar nae, ตลาด yawkhar maqmuiq-a yawr ngae กาแฟ tiq lo oeq baf ngaq baf taef-a lawr-iq, yawkhar maqka muiq-a. Aerkhawf saqlaq Yorsaev gar lar-awr nae ka ka-aer laeqhmq laeqhmq-aer, ghawqmya jeq ตลาด muiqlar ดอยตุง pawjir โครงการ javlar javlar ghae nya laer-aq, เศรษฐกิจ muiqlar-euq mir-aer nymr povjawr-aq, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf cawqtur lar mae lawr-iq. Maercan lof-aer aqkaq ka duidui ngae, maerteuv-eu aqkaq uqnoeq noeq lar-aq siq. Arlawr maerjar aqkaq lawrdmq maqpaw le-eu arhu bar 20 khof maeqhu paw-aq, sanqkhav ma jav beu lawq miqshuq ya anqdzaeq anqdzaeq jav mae taq lawr-iq. Nymr pov yawr-aq กาแฟ taer anqdzaeq anqdzaeq pyeuf jir-a. Miqshuq aqgar ir jir maqsiq, arbawr yar aqgar ir jir maqsiq lawr-iq. Miqdzaq bi puiv-aer nae jawr dav-ar ngae khof keuvni-euq teugar dav har lof-eu taq-anr Irsaqleqlav dzeur nae teukaq-anr keuvni gar of gar tav keuvni กาแฟ tiq bawr-aer maqdaef-a. Aerkhawf nymr hawler sher กาแฟ taer pyeuf jir. Miqyaer guiqlanq zawr ma-aer huiq nga. Iqnan aqduimaf jawrduq heu tiv-anr jawrlar-awr nae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr laeqhmq taq-euq jawrduq par tsanr-eu tsanr tiq meuq sar tiq meuq pawr pawr-aer lar-euq heu, heugar bijawr-euq Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr bae กาแฟ ka-awr nae bidzaq laer laeqhmq taq lawr nga. Iqnan aqduimaf-euq danrtav jawr-eu tsawrhaq teu เศรษฐกิจ ต้นไม้ยืนต้น lafkhoer อันดับต้นๆ bae jawrluf nga jeq, ประสบความสำเร็จ nar, กาแฟ hawr nae lawrbawq teu nyiq jeq, paqya paq-iq paw ner nar, lawrbawq caw ter dov mae lawr-iq. Heu paw dzer lar nar, กาแฟ caw ter dov mae lawr. Teu baqda mirnae iqnan aqduimaf aqkaqzaq jir ni ja ja jawr ma, maqtaef nga, daefdzaq lar duidui nga, Miqyaer-euq guiqlanq tiq huiq-aer nga. Aqgeu paw-ir nae กาแฟ yawr yawr can-eu uqduq tsaerkanr laef shuir taq-anr can-eu lafbuiq ngeur jeq nga laer haw nae-aq maqngeur, aqkaq dawq ngaeq ngaeq-aer can nya lawr-iq. กาแฟ gaq aqkaq taef taef. กาแฟ lar-anr pan-ir nae haw-aer ngae tiqjawr-aq, ur miqcmq lar maqsiq, aqjeq lar maqsiq ngar, lafbuiq lar maqsiq ngar haw-aer nar, aqkaq-eu dawq aqkaq ngaeq ngaeq-aer aqkaq-eu dawq car car-aer, yawqnan navni mawrlar nya laer pan taq ma taq-aer jawr mya le lawr. Aqduimaf aqkaqzaq lawr-iq. Teubaqda mirnae heu tiv-euq lafkhoer maeqsawq khanqkaq-awr khawfni, กาแฟ pawdzer aer lef nar, aqduimaf jawrgar jawr-eu deuq lof-aer maqkeuv ler-a siq. Ngar mae laq? Heugar jawr-eu deuq กาแฟ ka-eu laejae lar-euq nymr nar, maerteuv-eu aqkaq jir laejae lar-awr nae, or กาแฟ khoerba ขุนกรสแตนเลส laer kur gar par ir nar jir ni-euq, khoergar jir ni aqkaqzaq deuq กาแฟ-euq gui ka janr. เวียดนาม nae lafkhanr laf-aer กาแฟ laeq-eu jeq, กาแฟ lur-eu jeq, กาแฟ tser-eu keuv ka janr duidui nga. Teumirnae heu tiv-euq lafkhoer heu yamq lafkhoer le taf nar, iqnan aqduimaf-euq aqkaqzaq-anr jir ni Sanqpaq Miqyaer guiqlanq huiqkhof naeq-awr guiqlanq bifnaeq-eu aryamq guiqlanq za-euq aryamq pyeuf-eu baqda mirnae, iqnan heu paw-euq lafkhoer aqduimaf nae ประสบความสำเร็จ taq-euq khoer aqjeq arjeq nga laer yur-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr taq-euq taqmanr nya nga. กาแฟ taef maqngeur-eu iqnan aqduimaf-euq jawrduq-anr ผลผลิต เมืองหนาว aqjeq par jav siq. Aqjeq par jav siq. เชอร์รี่ lawr-eq, เชอร์รี่ siq aryamq maqkeuv lar siq lawr, เชอร์รี่ jav ngae เชอร์รี่ maqsiq nga. Khoertav maqngeur aqjeq par jav siq. Lawrbawq khawf jav mae jer. Khoertav maqngeur aqjeq-aq รูปภาพ ภาพ Arlawq, par ghaq-anr lawr-iq yawqghaq gaq gar ngar maqka nya-eu. Haeq heudeuq jir ni arnav guiqlanq huiq nga aqduimaf lawr-iq. Jeuqlar ngae, mirtsaq par canr-eu canr-aq arjir ya uvjir maqka nanr-eu mirtsaq jeq nga laer noeq-eu. Iqnan-anr ya lafkhoer haw-iq nga tiqjawr-aq, pyur-euq mirtsaq, shuir-euq mirtsaq pyeuflar nga. Nawq-eu dzaqdzaq dawrdawr nawr mrmyanq mrmuiq nya-eu baqda mirnae teu yur-awr nae, jeqgaq jeqka anr-awr pyur yalar-eu taf nar, pyur khawf zeur nya lar, shuir khawf zeur nya lar nga. Teumirnae, iqnan-eu tiv-euq lafkhoer taef maqngeur-eu, aqduimaf maercav lof-aer aqkaq jawrgar larkeuv-eu taf nar, yawqjeq yawqnav maqtser noeqmawr-aq jeq nga aernar, guqcir yawkhav noeqkeuv nya lor-e. Hawq nyoer kharjanr yawqjeq navluf-anr hawq-anr cu ni ขาดไม่ได้เลยนะ ไปทำกิมจิก็อร่อย ไปใส่ลาบก็อร่อย ไปจิ้มน้ำพริกก็อร่อย lawr-iq ไปห่อหมกกับปลาก็อร่อย lawr-iq. Te mqdzaq yawqjeq navluf lafkhoer, teumirnae hawsher nawq iqnan aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi lar-awr nae tsershuif dzaq aryamq lafkhoer aqjeq damq laer maqnoeq dov nya law ngeur nar, dawrgaq nga. Ngeur mir-a laq? Aernaeq sher nawq tsershuif dzaq aryamq keuvlar ngae keuv jeq damq noeq dov nya nar dawrgaq nga aernaeq sher. Aernaeq sher nawq gar jer jawr deuq-anr. Aqjeq maqaer peuq ni par guv-e teu. Guiqlanq zanr mar-aer huiq nga. Iqnan aqduimaf maercav lof-aer aqkaq jawr lafkhoer ความสูง pawdzer hawq ni ระดับ 1,200 nae 1,400 lafkhoer teumyavni jawrluf-eu baqda mirnae, กาแฟ kuir duidui-eu jawrduq arlawq, hawqcaeq ghawqnyoer khawrdmr-anr jav-eu gaqlaq markheu muiq-ir-eu ardu ka nawr-aq taqpar noeqcaer lawr-iq ardu miq-a dzaq-eu nawmaf jawrgar yawkhav ka nar lawr-iq, yawcaev caev mirnae yawbuf dae buf-ir nga. Teu baqda mirnae cawqcuiv khawf daefnyir mar hawmuiq nga lafsher lawr. Teumirnae ผลไม้ฤดูหนาว อย่างเช่น บัวหิมะ ka nya nga de aqduimaf jawrgar dae nymr ba dae-iq hmqmya gar hmqmya jeq ka nya. Teumirnae ถึงแม้ dzeurlar ngae tsershuif dzaq-eu yawbui-euq lafkhoer aqduimaf nymr-aq caer maqka ni พฤติกรรมการปลูก maqngeur nar ka hawq ka dzar hmqmya jeq parlar lawq-anr khawf, yawqha jawrduq jawrzar-anr jav-eu khoer aqjeq la laer yur nae, Sanqpaq Miqyaer damq-awq. Tawrlawr khawf ni Jarlif lafkhoer le taf nar, Miqyaer-euq maeqshi damq ler-eu jeq-anr garkawv-anr hae lef-eu taf nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq tsawrjeuq daefjeq daefkawv lafkhoer aer lef-eu taf nar, การถวายพืชผลแรกนั้นเป็นกฎหมายบัญญัติ taq nga arlawq. Zanrdawq khofdawq-eu lafkhoer nae aernaeq taq-awr nae aqjeq mirnae tov ghae nga aer taf nar, สิ่งแรกๆ arlawq keuv baebae le-eu jeq, jav baebae le-eu jeq, siqbae-awr lov duidui-eu jeq khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq le laer aernaeq nga. Aqjeq mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-awr nae, Kaqnaq mirkhanq-anr paw ur-eu ngae tiqjawr-aq, mawrner aqcoer dov-eu aqgaf arsiq lov-eu jawrduq par tsanr paw-anr ngae tiqjawr, jawrduq par tsanr khoer tsanr nae jawr baebae-ir-eu khof-awr nae keuv baebae le-euq jeq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-euq pyeuf-a laer, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr dawqma sarjax dzaq-euq baqda mirnae, iqnan aqyawfmaf gharduq lawnmr-aq, lawrnaeq-eu jeq teu jeqhu ya lawrler mae. Aerkhawf iqnan aqduimaf-anr lawnmr-aq, nymr heuzir-aq, damq-eu jeq วิธีบูชายัญ laer nga lawr, การถวายแบบบูชายัญ laer tawr-aq maqjav-ir-euq baqda mirnae, aqgeu ngae yaq-anr aqjeq aqjox damq nya le laer nuima keuv lafkhoer damq nya aryamq mae. Tawrlawr ni, เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 26 ข้อ 2 lafkhoer aqjox nae daq nga. ท่านจงเอาผลแรกทั้งหมด ซึ่งท่านเกี่ยวเก็บมาจากแผ่นดินของท่าน ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน จงนำพืชผลนั้นใส่กระจัด นำไปยังที่ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกไว้ เพื่อให้พระนามของพระองค์ประทับที่นั่น lawq. Heu nar, dawqmaeq maeq-eu sanqbof lafkhoer, เฉลยธรรมบัญญัติ lafkhoer dawqmaeq maeq-eu sanqbof lafkhoer aernaeq taq mae. Nawmaf-euq mirkhanq-anr nae keuv baebae le-euq arsiq khoer yur-awr nae, khavpuq-anr dawv-anr nae Sanqpaq Miqyaer-anr damq ler-awq laer heulof-aer bifnaeq taq. Khoertav maqngeur-eu, damq ler-euq taf nar, dawqma sarjax par jav nga siq เป็นคำมั่นสัญญาที่พระเจ้ารับรองด้วยพระองค์เองว่า ผู้ที่ถวายนั้นจะได้รับพร lawr. เฉลยธรรมบัญญัติ lawr dawqmaeq sanqbof yawhuiq 28 yawnyir 8-eu lafkhoer aqkar dawq-awr nae ngar gui ma. Nawr mr-eu shar-eu jeq-euq lafkhoer nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif-awr, nawq-euq caerjir caer tiqbyan ni jav taef-a. Nawq-anr bijawr-eu laer laeqhmq taq-euq mirkhanq khoerkhanq lafkhoer aqyawf nawq-anr guiqlanq bif taef-a laer bofnaeq taq. Aqyawf nawmaf-anr bijawr-eu laer laeqhmq taq-euq mirkhanq khoerkhanq lafkhoer guiqlanq bif taef-a. Aqyawf aqduimaf bijawr-eu laer laeqhmq taq-euq taq-iq mirkhanq heukhanq lafkhoer maeqjar aqkar pu-anr Miqyaer guiqlanq bif taef-a. Aqmeq. Jarlif heudeuq aqduimaf-anr jir taf. Teumirnae ngar sharnoeq-eu Miqyaer iqnan aqduimaf maeqjar aqkar pu heupu-anr bijawr nae aqgeu jeq bimr dzaq bikhawf dawr-eu laer Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr laeqhmq naeqtaq-eu jeq pyeuf nga laer ngaq-euq nuima lafkhoer-aq khoerlof-aer noeqjan mir-a. Dzeurlar ngae, 13 khof maeqhu paw heugar deuq-anr jawr nae, ngar heugar deuq-anr saqlaq geuf-awr nae sheuqghae luf ngae, Kalizaq-euq daefjeq daefkawv, daefjeq daefkawv mrjeq mrkawv teunav nav-aer maqdaef dzaqlar law hawr-eu khawf, aerkhawf ni khoer nae nan-eu taf nar tiqnan sar tiqnan jawrduq par tsanr-eu lafkhoer aqduimaf-anr bijawr laer laeqhmq taq-euq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bifnaeq-eu baqda mirnae, Kalizaq-euq daefjeq daefkawv tiqnan sar tiqnan daef dzaqlar gar yamawr-euq ma. Aqmeq. Heu Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr ghae teumirnae, iqnan aqduimaf daefzir-euq lafkhoer Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq-eu aqjeq-aq, iqnan aqduimaf Miqyaer aqduimaf nae mr-euq shar-eu jeq yur-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr damqhmq ler-euq baqda mirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer damq nya-eu jeq pyeuflar nar aqdui mrkar-eu. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 18-euq lafkhoer aernaeq-eu taf nar, aqduimaf nae Miqyaer-euq maeqshi yawmuiq jeq mr-awr nae damqnaeq-eu lafsawq heudeuq-aq, Miqyaer nuikhanr shir-awr nae yawshawr jeq pyeuf-eu mae laer bofnaeq taq-a iqdaq. Noeqjan mir-a. Aerlawq iqnan heugar jawr nae aqduimaf maeqjar lof-anr aqkaq pu nae damq taq-eu jeq heu, nuima keuv-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu lafkhoer keuv baebae lae-eu jeq laer noeqtmq-awr nae Sanqpaq Miqyaer damq-euq baqda mirnae Miqyaer-euq maeqshi yawshawr jeq bipyeuf lawr laer ngaq nuima lafkhoer khawf noeqtmq mir-a. Heu baqda mirnae, iqnan aqduimaf maeqjar kaq Kalizaq armaf mur lafkhoer jawrluf-awr nae, khawfshuif tsershuif dzaq-eu yawbui heu-euq lafkhoer, iqnan aqduimaf keuv baebae le-eu jeq damq-eu taef maqngeur khawf, nuima ghawrmawr khawf damq, ghaq khawf damq nga laer noeqtmq mir-a. อย่างเช่น heu-euq lafkhoer, iqnan aqduimaf damq-eu jeq heu keuv baebae le-eu jeq daq-eu taef maqngeur-eu daefjeq daefkawv lafkhoer parlar-euq mirnae, uqshoe ประธาน argeu aqyawf nae dzaqdzaq jawr ma, iqkaqlar nae dzaqdzaq jawr-euq lawr-iq. Aqduimaf uqduq tanqnymr parmar-eu khawf tiqdeuq-eu nav damq baqda mirnae aqduimaf-euq narkhan hawmuiq lar nga lor. Hawmuiq lar nga. Khoeruqtaf, iqnan aqduimaf aqyaf jir tiq ghaq nae damq-aer baqgaq, sawr nae damq-a. Aqyaf mq-a ใครเป็นคนถวาย อ๋อ ท่านประธานเป็นคนถวายเนาะ Arlawq, yawmuiq jeq mr-eu deuq-anr jaceuq paq geur nga de. Teu baqda mirnae uqshoe aer-eu lof-aer กาแฟ jav lor aqjeq jav lor jeqzaq cu nmq mae laer noeq ma. Iqnan ngar irkanr lafkhoer jawr nae jir ni ngaq-euq ประธาน argeu aqghaq cu taq mae laer noeq noeq lar lawr aqghaq damq-anr ma lawr-iq. Yawmuiq ngar lor. Tsawrhaq tiq ghaq nae damq-eu baqda mirnae aqduimaf aqyawf navluf guiqlanq ya nga tae. Arlawq-iq, aqyawf aqyaf aqyawf tiq ghaq taef saef-aer jaq-eu nar aqyawf nymrjir gharduq guiqlanq taef nga. Aerkhawf uqduq tanqnymr damq le mirnae yawqghaq navluf maqya daef-eu ngeur mya lor. Teumirnae ngaq nae sharnoeq-eu yawmuiq jeq mr-eu gharduq-aq heulof-aer noeq-awr heulof-aer noeqpoeq-awq. Khoernav maqtser nawmaf yawmuiq tawr mr-eu baqda mirnae เป็นการถวายเป็นกลิ่นหอมที่พระเจ้าทรงโปรดปราน laer nga พอพระทัย heulof-aer mr-euq baqda mirnae Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae jeq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-awr lawr, tsershuif dzaq aryamq heu lafkhoer iqnan aqduimaf aqgeu jeq aqjox-aer damq-eu laer maqnoeq dov law nya law nar, aqduimaf-euq jawrduq jawrzar nae mrkar sharkar-eu lafkhoer nae keuv baebae le-euq jeq aqjeq-a laer khoer yur nae khawf Sanqpaq Miqyaer-anr damq lar nya mae laer aernaeq mawf mir-a. Maqngeur nar, nawq-euq lafkhoer mr-eu shar-eu jeq aqgeu jeq juq keuvle, aqgeu jeq javle la, aqgeu jeq mrnya sharnya-eu jeq la, jeqzaq cu taq le lor. Maqngeur nar, aqgeu jeq arsiq kataq le lor. Arlawq ความพิเศษ aqgeu jeq javle laer khoer yur nae khawf keuv baebae le-euq jeq Sanqpaq Miqyaer maeqshi damq lar nae Miqyaer-euq maeqshi yawshawr jeq bipyeuf lawr lawr-iq. Heu nar naqba tiq lawr, aqgeu jeq damq paq nga aernar keuv baebae le-eu jeq heu yur-awr nae khawf Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr nya nga laer aernaeq mawf mir-a. Dzaq-ir nyiq gar tiq gar tsershuif dzaq aryamq lafkhoer aqjeq damq ler paq nga laer aertaq nar, ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยทรัพย์สินของตน laer nga lawr-iq. Uqshoe nar keuv baebae le-eu nymr pov jawr-aq pyur yur nae damq ler nya mae jeq pyurshuir myawqganq. Aqduimaf kaqdawq nar-aq ทรัพย์สิน bae-aq, sharkar damq-eu lafkhoer laer bofnaeq-a. Sharkar mr-euq kar uqshoe nar nymr-aq shar-euq kar laer nga. Shar-euq laer aernar, aqgar shar laq-ir-euq mr-eu jeq shar-euq kar aernar, jeqgaq jeqka jeqshar laer tawr kur nga. Aqduimaf kaq nar lawr-iq ทรัพย์สิน laer lawr-iq, jeq mir-aer jeqgaq gaq nae gaq gha-euq mir-aer, pyur aqyawf jeq ma jeq nae กาแฟ ka law nar-awq กาแฟ anq-ir nae mirtsa pyeuflar-awq jeq-anr gar jeqshar ganr-eu mirnae laer aer nga hae. Sharkar laer kur nga teugar deuq-aq kaqdawq nar lawr-iq. Hae teu baqda mirnae arhu dawqdawq oer mirnae dawqtsuif arciv yapuir naeq nga aqduimaf aqnyir deuq-anr lawr-iq. Teumirnae shar-euq kar pyurshuir yur-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr damqnaeq nya mae laer aernaeq taq nga. Hmqmya pov Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer Yeqlursaqlaeq meuq-anr aqduimaf lof-aer aqyawfmaf yawbui bui ma ma-eu heu lar-awr nae mrkar sharkar damq-anr yawbui bui lar ngae tiqdeuq-eu nar, ตำบล nyawq gar yawq jawr-eu khoer lafkhoer ngae nga aernar, Yeqlursaqlaeq meuq uqduq tanqnymr nymrma khoer-aq เป็นศูนย์กลางของศาสนา pyeuf-awr nae, yawqgar yawq jav gar uqduq tanqnymr laer maqkur nga, พระวิหาร laer maqkur-a, ศาลาธรรม laer kur nga. สารธรรม laer kur ghae gar nga aernar, aqjawr nae aqyuif maqyir aqyawf khof aqyawf zanr deq gharduq deq nar aerkhawf, 2 khof 3 khof keuv nar tiqpov Yeqlursaqlaeq meuq-anr pi uiq laf-awr nae, 6 nan 7 nan byanni dzaqbui bui bui-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae jaceuq lar. Khoer aryamq lafkhoer jeqzaq cu taq-eu deuq maqngeur nar, myawqganq yawmyaq damq ma nae noeqtaq-euq deuq khoer pi-awr nae jeqzaq tae-awr nae, uqduq tanqnymr-anr maqle keuv nya nga. Uqmanr kaq mir lawr, par noeq-ar par tav-ir jawr deuq lar nae uqduq tanqnymr daq lar ngae. Khoerngae pov aqyawfmaf jir ni aqyawfmaf-euq myawqganq khoer สามารถแปลเป็นทรัพย์สินได้ anq-awr nae pyur lavpyur nae damq lar nya nga. Teumirnae iqnan aqduimaf-euq zir-euq lafkhoer aqduimaf-euq Kalizaq deuq jir ni mr-euq jeq kar taef maqngeur, shar-euq kar aer-eu khoer-aq, ka hawq ka dzar arsiq arluv taef maqngeur-eu pyurshuir deuq yur nae khawf Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer damq nya nga laer bimawr mawf nya. Arlawq-iq bimawr mawf nya. Khoermirnae Irsaqleqlav tsawrhaq zir lafkhoer jir ni aqyawfmaf jeqzaq tae tae-aer maqle nya nar, aqyawfmaf pyur pyurshawr yur nae pyur deuq yur le-awr nae damq ler mae. Aerkhawf ni, khoerngae yaq-anr uqduq tanqnymr lekeuv-eu taf nar, yawr yawrzaq tiq mawr yur nae iqbax shawr dzae-eu yawr khoer geur-awr nae, yawqha-euq yawzawq-euq gharduq Miqyaer-anr lawrler ngae tiqjawr, pyur khawf pyur shawr laer ngir maqgeuf nya baqda mirnae, uqduq tanqnymr-eu gar pyur dawqpar dawqpar janr khoer jav mae lawr. Yeqsur ngawqdzae ngawqdzae tae mae lawr. Jeqzaq ghawqmyani tae ganq jir taq-anr nae-euq uqduq tanqnymr yawjawf yawlaf-aer jeqzaq dawqceq laer pyeuf jir nga. Yeqsur nae darcir nae diqdiq tae byov jir mae lawr. Arlawq, teumirnae mr-eu shar-eu jeq lafkhoer, mrmyanq sharkawv taef mr-eu mawf-eu taef maqngeur, nuinoeq nuima shawr-eu lafkhoer, yawmuiq yawtsaq-eu lafkhoer, pyur jir ni yawmuiq yawshawr shawr laer Miqyaer-anr bae damq ler-aq yawmuiq nga laer mawrlar mae. Teumirnae iqnan aqduimaf aerkeuv, Sanqpaq Miqyaer Jarlif-euq lafkhoer พระคัมภีร์ทำไมจึงเรียกร้องให้เราถวายทรัพย์สิน ทรัพย์สินมีความจำเป็นอย่างไรในชีวิตประจำวัน Iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu lafkhoer pyurshuir aryaer huiq mae lor. Aryaer huiq mae laq? เงินจำเป็นไหมครับ จำเป็นนะครับ อย่างเช่น aqduimaf kadawq taq jav-eu taf nar, อยู่ต้องมีข้าว ไปต้องมีเงิน jeq, jawr nar hawq ya jav jeq, ir nar pyur ya anr-a ngeur mae laq? Teu baqda mirnae, iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr jir ni pyur maqjav-euq taf nar, การบริหารจัดการหลายอย่างมันก็สะดุด lawr-iq noeq lof maqle nya nga ngeur mir-a laq? Iqnan aqduimaf-euq pyur jav lawnmr-aq, aqduimaf uqduq tanqnymr jir ni heunav maqtser tsov muiq nya ghae nga heu. Ngeur mae laq, aqyuif nyir deuq? Uqduq tanqnymr tsov muiq mawf mir-a lor. Kalizaq daef dzaqlar-euq maqdaef dzaqlar-euq aqgar ya haw nae, uqduq tanqnymr jir ya haw jeq nga lawr. Yawzawf daef dzaqlar-euq maqdzaqlar aqgar ya haw-a. ครอบครัวจะเจริญไม่เจริญนี่ดูตรงไหนครับ ก็ดูทรัพย์สินบ้านของเขาสิ ใช่ไหม Ngeur mir-a laq? Aqyawf irkanr aqjox jov ghae nga laer ya haw nga. Dzeurlar ngae uqjir tsov-euq nymr-aq saqkaqsiq joeqpar ngaq lor lar-eq. Dzeurlar ngae saqkaqsiq joe-euq nymr-aq, gaqbuir-anr joeqpar nymr dzeurlar ngae tiqtiv taef-aer tsov-euq nymr-aq, nyiq tiv tsov-aer. Khoerngae-aq, lokeu tiq mawr taef-aer caqkav ya jawr-eu laer ya aer nga lor-eq. Nymr-aq jeq jawrlar, lokeu jawrlar. Khoerngae lokeu par jawrlar-eu taf-a jeq par jawrlar laer, lawqliq par jawrlar. Lawqliq tiq mawr taef-aer maqngeur, nyiq mawr smq mawr jawrlar. นี่คือแสดงให้เราเห็นว่าการเจริญพัฒนาของครอบครัวก็คือทรัพย์สิน javlar-euq laer teugar ni haw nga. Tov mar-iq iqnan aqduimaf ครอบครัว yawfjir-euq lafkhoer taef aqduimaf-euq ทรัพย์สิน irkanr taef bijav nar, aqduimaf uqduq tanqnymr aqjox janr nmr nae, aqjox janr nmr. ทำยังไงครับท่านกรรมการ คริสตจักรเราทำยังไง ครอบครัวเอาตัวรอดแต่คริสตจักรไปไม่รอด ทำยังไงครับ ดีไหมครับ บ้านของท่านสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่คริสตจักรเตี้ยลงเรื่อยๆ ดีไหมครับ Maqmuiq-eu paq arlawq. โซฟาบ้านเราแพงขึ้นแพงขึ้น จาก 5,000 เป็น 50,000 จาก 50,000 เป็น 500,000 คริสตจักรนั่งเก้าอี้ที่นั่งแล้วก็พร้อมที่จะล้มตลอดเวลา Geufnya teu mir-a laq, aqyuif nyir deuq? ในวันข้างหน้าคริสตจักรเรามีเงินเยอะ daef dzaqlar taf nar, อยากจะเปลี่ยนเก้าอี้จากตัวละ 100 เป็นตัวละ 500 ดีไหม เวลานั่งจะได้นุ่มๆ อาจารย์เทศนาก็จะได้นั่งไปหลับไปด้วย อาเมนทีหนึ่งก็เขากลับหมดแล้ว Yawmuiq nga laq? ผมมีแนวคิดนะ อยากจะพัฒนาคริสตจักรของเรา Aerkhawf ni, เมื่อเรามีเงินมีทรัพย์สินในชีวิตเราเนี่ย มีความสะดวกหลายอย่าง lawr-eq ghawqmya jeq สะดวก lar nga. Iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr-euq lafkhoer yawdaef daef-eu, uqduq tanqnymr armur-eu lafkhoer aqgeujeq mr-eu maqkaq, uqduq tanqnymr tsovmuiq-eu aqgeujeq janr, aqgeujeq lavmuiq mawfnya pov kaq mar mawf-eu khawf pyur yajav nga, aqyuif nyir deuq. Teu-eu baqda mirnae arhu bazir-anr Jarlif lafkhoer aqjeq mirnae ทรัพย์สิน damq laf laer aer taf nar, pyur pyur shawr shuir teudeuq, zanrsanrkhof janr gar, คันประทีป ghawqmya jeq uqduq hawqjeq janr ghawqmya jeq janr khoer, pyur shuir teudeuq loq nga. พัฒนา loq nga. Teu-eu baqda mirnae uqduq tanqnymr-eu gharduq aqyawfmaf mrkar sharkar teu dzaqdzaq dawrdawr damq taef maqngeur, pyur khawf damq ler mae. Teu baqda mirnae iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr-euq lafkhoer hawlef ngae tiqjawr, pyurshuir damq pawdzer damq-a damqluf ngar aerkhawf ni, yawcuiv nga siq laer noeq nya lor-eq, yawcuiv nga siq laer noeq nya. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf uqduq tanqnymr-euq lafkhoer pyurdaq damq khawf nymr keuvni maqmyaq lar nya nga siq. Maqmyaq lar nya nga siq. Teu baqda mirnae, iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr heu, heu navmaqtser พัฒนา artiv geurlar-euq lawr khawf aqduimaf maqjanr nya. Teu baqda mirnae, aqcawq mirkhanq-anr ngae gar mr-ir-eu deuq maqhawq muiq-ar, ghaqmanr manr dzaq-eu deuq khawf muiq-ar, aqnyir baqbawq aqgeu deuq-ir nae aqjeq mr mr ya shar ya ngae tiqjawr jir ni, aqduimaf uqduq tanqnymr-anr pyur พัฒนา-eu loq-a laer bi noeqkeuv mawf nya. Aqmeq. Aqmeq ma laq? Jawrduq jawryar jawr nae mrdzaq khawf dawr-eu deuq jir ni, aqdui-anr irkanr bae pyurshuir pi-awr of ler ngae, aqduimaf uqduq tanqnymr jir ni pyur damq-eu loq mae laer bi noeqkeuv mawf nya. Aqmeq. Aqjeq mirnae nar, heuzir-eu lafkhoer pyur maqjav nar tiqjeq maqjanr nya nga. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer maqngeur-eu mirnae ngeur mir-a laq? Miqyaer mq bae mr bae bae ngae-aq, aqjeq laer aqdawq bif mq ngae laq? Yawshaef byalar-awq nar byalar mae laq? Byalar mae laq? ความสว่างจงเกิด nar เกิดไหมครับ แต่วันนี้เราพูดอย่างนี้ได้ไหม เราใช้ความสว่างนี้ต้องใช้เงินนะครับ Ngeur mae laq? Aqduimaf miqdzaq pyan bya-eu yawshaef byalar-awq nar, saqlaq arpaq sarvir poeq nar beu bya byalar nga nae lor-eq. แต่ว่ามันต้องใช้เงินทั้งนั้น Ngeur mae laq? ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโน่น ค่านี่ lor-eq. การสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ aqgeu jeq zmq-eu maqkaq, pyurshuir ya loq mae. อย่างเช่น ซื้อยานพาหนะ มอเตอร์ไซค์ lawqliq lokeu zmq-eu pyur loq mae laq? Loq mae. Saqlaq deuq guiqlanq dawqkawq maeq irlar can-eu pyur loq mae laq? Loq mae. Pyur maqjav nar gar maqmr nya-iq nga. Khoertaf dzaqdzaq dawrdawr zeur-eu aqhaq-anr การกิน zeur-eu pyur loq mae laq? ปัจจัย heudeuq loq. Teu-eu baqda mirnae, khoernav maqtser ปัจจัย geuf-eu zmq-eu jeq taef maqngeur-eu aqjeq nga. เครื่องนุ่งห่ม สิ่งต่างๆ เหล่านี้ ต้องใช้เงินไหมครับ Dm ghaq dm lmr zeur-eu pyur loq mae laq? แต่ต้องยอมรับว่า สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกไม่พอก็คือเงิน Ngeur mae laq? สุภาษิต lafkhoer nae taq-eu ผู้ที่รักเงินย่อมไม่อิ่มเงิน laer boftaq lor-eq. Pyur-anr gaq-eu tsawrhaq, pyur zmq-eu tsawrhaq pyur maqloq-a jeq lor-eq. Yawmyav pov pyur maqzmq lof-eu baqnaq jav myav lof nawmaf-anr. มีเหมือนกันนะ ผมก็เป็นอย่างนั้นนะ ทำไมเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้นะ เงินไม่พอใช้ Har saqpaqsiq kar le ur-awr nae can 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 nya laer-aq, tiqjeq maqgeuf mawf gar nae zeur nae ghofdov le jir jawr maqngeur laq? ไปดูไปดูมา ไอ้นี่มันราคามันถูกดีไว้ ซื้อมา เอากลับมา ไม่รู้จะใช้อะไรอะ Nawmaf-anr tawr ghae haw ma laq? ดูไปดูมา or har mae jav nar paerkhanq muiq gar dur laer-aq, irkanr geur ghoflar nya laer-aq, ใส่ครั้งเดียวก็ทิ้งละ ไม่อยากใส่ โอ้โห มันไม่สเปคเราเว้ย Khoergar หุ่นตัวเชิดที่เขา aqcawq nae janr taq-euq khoerbeuq หุ่น khoer yawmuiq nga lawr, arbar tsawrhaq mawrkawr taev taq-euq มันตัวดี ตัวหล่อด้วย ตัวสวยด้วย เอาไปห้อย ไปทำ ไปตก ไปแต่งไว้ แล้วก็ โอ้โห มันดูสวยดี ดูงามดี หล่อดี แต่เอามาขืนกับร่างกายเราแล้วดูไม่เข้าเลยฮะ ดูยังไงก็ไม่เข้า เอาใส่ครั้งเดียวทิ้งเลย Pyur maqzmq lof-a ler arlawr-iq. Heu jir ni เป็นตัวหนอน tiqjeq nga jer, เป็นตัวหนอนทำร้ายชีวิต tiqjeq nga jer lawr-iq. Aqduimaf zir lafkhoer pyur maqzmq lof. Teu baqda mirnae iqnan aqduimaf jir ni yawdaef daef-eu zir-euq lafkhoer jirjov ardzaer maqlav dav paq-aer sartiq yajav nga pyurshuir garkawv ngeur mya laq? Jirjov dav deuq jawr ma lor. Lafcawq gor naeq-a sher ใครเป็นหนี้บ้างเนี่ย ผมคนแรกเลยเนี่ย โอ้โห มีคนหนี้เหมือนกัน nar-iq. Jirjov dav-eu arlawr-iq, jirjov mqdav lawr daef ma nar tawr ni lawr-iq. Jirjov mqdav lawr. Aqgeu jeq-aer davlar nar อย่างน้อยๆ ก็เป็นหนี้บริษัทโตโยต้านี่แหละนะ Ngeur mae laq? เป็นหนี้บริษัทฮอนด้านี่แหละ ไปผ่อนรถยนต์มาเนี่ยแหละ เงินก็เลยไม่พอใช้สักที แต่อย่างน้อยๆ ก็ออมๆ สักหน่อย เอามาถวายโบสถ์บ้างนะพี่น้องเนอะ เดี๋ยวค่าไฟไม่มีจะจ่ายแล้ว ปีหน้ามาเทศนาไฟไม่สว่างอีกแล้ว ต้องเอาไฟฉายส่องหัวมาแล้วก็มาเทศนา Teu baqda mirnae iqnan aqduimaf yawdaef daefzir-euq lafkhoer keuv baebae le-eu jeq damq taef maqngeur-eu pyurshuir khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr damq-awq laer aernaeq mawf mir-a. Aqjeq-eu mirnae Miqyaer-anr bae damq le laer aer-eu taf nar, พระธรรมฮาไก บทที่ 2 ข้อ 7 ข้อ 8 lafkhoer aernaeq taq-eu nar, เราจะเขย่าประชาชาติทั้งสิ้น เพื่อทรัพย์สมบัติของประชาชาติทั้งสิ้นจะได้เข้ามา เราจะบรรจุนิเวศนี้เต็มด้วยสง่าราศี พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้แหละ เงินเป็นของเรา ทองคำก็เป็นของเรา พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้แหละ Khoerngae aryamq lafkhoer Haqgar zir-anr uqduq tanqnymr tsov muiq mawf ngae, pyurshuir maqjav. Aqyawfmaf Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer Haqgar bae heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrjeuq tsawrca-anr ngar ngawqnyiq-awr nae pyurshuir dawqtawvluf nawq-euq mirkhanq-anr bi anr-anr lef ma laer. Teumirnae pyur khawf ngaq-euq, shuir khawf ngaq-euq pyeuf ma laer Jarlif lafkhoer tawrbof naeq. Iqnan aqduimaf pyur zalar nya-eu arlawq dzair เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 8 ข้อ 17 18 lafkhoer nae taq nar, ให้เราตระหนักเสมอว่าทรัพย์สมบัติที่เราได้มานั้น ไม่ใช่เราเก่ง แต่พระเจ้าเป็นผู้ประทาน laer. Miqyaer aqduimaf-anr bae jeqzaq pyurshuir myawqganq javlar nya-eu aqdui nya mir-aer maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq-euq mae laer jir binoeq mawr paq-aer Jarlif lafkhoer heulof-aer bofnaeq taq nga. Aqdui-anr haeq laer เตือน naeq taq nga. ข้อ 18 lafkhoer, 17 lafkhoer nae, จงระวังให้ดี เกรงว่าท่านจะนึกในใจว่า กำลังและเรี่ยวแรงของข้านำสมบัติมีค่านี้มาให้ ข้อ 18 บอกว่า ท่านทั้งหลายจงจำพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายว่า พระองค์ทรงเป็นผู้ให้กำลังแก่ท่านที่จะได้ทรัพย์สมบัตินี้ เพื่อว่าพระองค์จะทรงดำรงพันธสัญญาซึ่งพระองค์ทรงกระทำโดยปฏิญาณต่อบรรพบุรุษของท่านดังวันนี้ laer bof-aer taq. Aqmeq ma lor. Ghaq hawr nae tsawrganr anr-eu baqda mirnae, ngaq nae pyurshuir myawqganq pov za-euq ma laer taqnoeq jer. Nawr yawmuiq-aer noeqtaq-awq laer nga. Ghaq hawr nae pyurshuir myawqganq gha larni, nawq-anr Miqyaer nae nawq-aer bifnaeq-eu mirtsaq heu tsanr-anr yajawr nae pov za nyani-aq, Sanqpaq Miqyaer nae bifnaeq-euq la. Aqmeq. Yawpov navluf pyur pawqbae-anr pyur gui haw ngae tiqjawr aqgar nae oe-aq laer noeq laer, Miqyaer nae oe mae laer noeqkeuv jer. Aqmeq ma lor. Yawqpov navluf ghaqkhav khav-aer uqnoeq noeq lar ngae ghaqdeur geuvni jav-eu khoer, aqgar nae oe-aq laer noeq jeq laer, Sanqpaq Miqyaer nae oe-aq laer noeqkeuv jeq. Arlawq-e, iqnan ghawqmya ghaq pyur jav khawf yawqha pyur yawqha jir maqzmq nya. โรงพยาบาล yufyur shaq nmr mae. Iqnan aqduimaf noeq lof-aer teunav nar maqjav lawq hawr khawf, ghaqkhav jawrshar dov-awr dzaq-eu kuir-eu yufkhav ler-eu Sanqpaq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Aqmeq ma lor. Teu-eu baqda mirnae iqnan arsaq saqlar gar aqduimaf aqyuif nyir deuq-anr ghaq khoerlof-aer bifnaeq mawf mir-a. Tsuif nuikhof heu khof-eu lafkhoer tsershuif dzaq aryamq keuvlar ngae, Sanqpaq Miqyaer-anr aqjeq damq-eu laer maqnoeq dov nya nar hawq ni, yawbae tiqjeq aqjeq damq aer laer, keuv baebae le-euq jeq nae Sanqpaq Miqyaer-anr damq-awr nae taqhuiq taqmanr-awq. Nyiq jeq tiqjeq nar aqjeq laer, pyurshuir myawqganq yur-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq laer Miqyaer-euq sanqbof lafkhoer heulof-aer aernaeq taq-euq nga. Teu-eu baqda mirnae, iqnan narhaq-euq Miqyaer-euq dawq guiqlanq dawq heu nawq-eu zir-eu lafkhoer narhaq nya nar khawf guiqlanq pyeuf taef-a laer noeqmuiq ma de. Aerkhawf maqnarhaq nya-anr nae maqnarhaq muiq nar khawf, armyav pov narhaq khawf aqjox laer, yawqngaeq taef ngar nae lawr-iq, yawqngaeq taef pyeuf ngar teumirnae maeqluf khawf yawmyaq khof byanlar mae. Mr-ir-aq myanrkhof le laer dawq-eu taef-a. Ngeur mae laq? Ngeur mae laq? สอนกันมาหลายปีแล้ว รออย่างเดียวก็คือเมื่อไหร่จะทำสักที Aqmeq. Yawqha navluf bae Miqyaer bosav.